Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Phong Pharo Hini Replica Bracketom Karbi Anglong Autonomous Council Special Budget Session Kangipot Ketengsi Karbi Anglong Autonomous Council Special Session Kephapen Imina Solajong Ajakong Council Budget Session Jiharjak Ponlong Kedamtang Council along Tentative Council Budget Session dulu Bon tahalang bang solong Assam Government atum kemat hapen kaselam tang abajet si kedamtang arni council apan nang lolok pen council session phapen session along papas loksi pedopon Methang jakong chelong nang jipupen kedamtang arni ASDC pen budget paper session arlo kang sekning kepung an sitame dulu Lasto ajok council mena solajong ajakong kachelong pen council special budget session kang ni ponlong ki Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen keja kabor ipen ajok pini session along EMs MSC satum pen akiro sitame pipajir pon None prangke wangjialong ajat leklem jido an sitame lake ili council amethang pensi budget deng ponlong po Annual grant in aid transfer subject lapen council inherent subject anta emena ningke hanga tengsi budget deng ponlong po lapen claim ponlong po bangso budget along MSC constituency development fund along ningka nisi along 1 crore 30 lakh anatangka pabat ponlo lason si Karbi Anglong arlo sorkari gaubura tami abainong surike thoman pabat pontanglo Karbi Anglong along school principal vice principal lothan bang grade 4 penchenglok pregjama chokomara tuma phansitame abainong pabat pon State Mines and Mineral Penitum SOP. Chingmai lo so bonai lo SOP je bonai ne pin lang lasi dak Mines and Mineral Department da Karbi Anglong Autonomous Council an cheman dalo. Lasi angsong si chu fiscally lo nang tunang higulong lo lasi la prabjin penitum 70% Karbi Anglong Autonomous Council Mines and Mineral pen kelong je pansin nitum chekroi lo la pen la so apat dukok tahai lagi mau sidang. Thank you. Itu sileri mana lafial. Karbi Anglong Autonomous Council along dak medical college forget dipen cenglo. Itu mah Karbi Anglong department kali helak ya. Jisa ladak pen kachi job dun pen kipin cenglo. Karbi Anglong 30 department dead vacancy retirement vacancy. Lahan kipin cenglo. Lapen ke la non tet kipilang nitum tet lok sinon appointment kipiji 1000 plus oh 800 plus doi lai kipipen chenglok angton parung pet pen nitum 5000 plus elo nonata nitum la secretary pen assessment kuri ke guteng don pare kanon nangkele penana beke best Karbi Anglong district akimi establishment apan ya sanction post nitum ban penan ban lo atanon prabjin pen abhaga department ke interview call bomlo la pen se ko ke call ke anda me ko interview call bom je pan Babu Hanse cancer ke sukache langje aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM kache rong pipian parta ningke me abang phu bang phia tumaphan kerap kacho hang Cancer ke sodet abang phu Babu Hanse ahema soratum keso kache langje aphan pura hem longle phelang pen chenglok hem kacho pangreng pon ason doan chepado iponsi kedam tang aning kan pen keso kache langje aphan keso det abang phu Babu Hanse aphan keso lang iponlo Bon sitame keso kime ang thek non puanta kime ang thek ave detlo lapen Diphu Medical College and Hospital along sitame se chelang ponlo sitame Diphu Medical College and Hospital along pen Guwahati an keso kache langje aphan toy ponlo Lason si theraponi phai krisir kep arne Guwahati B Borua Cancer Institute along si keso det abang phua phan ponlo lapen nonamat B Borua Cancer Institute along si se chelang pon bomlo Lasila bangso keso kachelang japhan a hematum along ari deng along nonamat sikai sianta ave lapen keso det abang phu Babu Hansia somaratum manghu mangram pensi jo thekhe jun thekhe detlo lasi bangso keso pen kipa jok pon thek japhan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM kache rong pipi lapen ningke me bang phu bang phia tumalong pen kerap kelong japhan kachoning ripon Babu Hanse, Nilirong Katilong, Main Henry Singarano, Nili Tuning Rialam Plekel Apohelo, Nili Ko Ajak Bing Pigano, Nili Soselo,
kanini susilo se kecilang lok lok ni tulang an kusita cepat sar kemilang rohang mate kini kiding atu makan an kusita me cuning dilo ni di popan se kelang dia pan nangrab dun thakusi cuning dilo nasi non kusita me ko hati lok silo se kecilang bi bora cancer hospital alang se celang konbolo se sar tuliram rohang kaduk kawi apan an kusita me cuning dilo nangrab dun kusi dilo nasi narab dun rekha kusi cuning dilo kagom Apar de hori lemsta longrad atumpen nonaki mi ration card nangji pupen ke hang padupon. Thereni phaing kora hini arni lakhaing kora trok Dwarbagori MSC constituency angkangpi Deithor police station ke parlo apar de hori lemsta long nonaki mi ration card rad atumpen nangji pupen ke hang padupon lo. Apar de hori lemsta long card holder ke do bank pharo trok ando lapen ke card holder ka via tumlake bank pharo phosu se ahem tuna tumdo. Lasi sangkeron ponke kasik sak dokok titi sitami lapu apar de hori lem secretary jiten teron aning kemi pen ajok card kavia tuma phantame inut pen sanglin kep an keron abatai tinta nang pi bomlo puta rada tumpen ningje ponrinti sitami neli tumta card ateng pen longdun de detlu lasi prabjin pen card nang ki pi edji aphan choning ripon Lasi local MSC Forest Board Chairman Karbi Anglong Autonomous Council Richard Togbi CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke bukajan ele Dr. Numhol Momina Tumaphan non election aprang ration card nang piason tepuse rada tumpen choning ripon lapen ke upper day hori lems member Jameson Terang local MSC Forest Board Chairman Richard Togbi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen bukajan ele Dr. Numhol Momina Tumaphan kachoning ripon prabjen pen card kavia tumaphan KPG aphansi choning ri padikrimlu nonaki mi ration card pharo phonos pivek nangji pusi ningje pon Kajironga pen resigning ti Karbi Anglong news Pasika cingrum iglo. Litung hai litung ke kidukila tumi jangre poting jodum arman tame nitung karbi asikidam tang ciklo bang tame nituma secretary sang nang pi nitum sapi mar tam hasame uso tibuk rong neng tame nitum ha ciklo bang tame sang nang pamin me lasi ke hang batai tin tame lang nitum hanang pi lasi prabjin pen non ki bang ji election aprang den polo tang ten nitum phan Karang pi sonte. karang pi ji phansi la em sar tam phansi me tuning ri lo Itu nilai dari lem chairman Human Pensioning Fee, dari lem chairman dan ini itu gantung lalu ini tuh ladak lem dari lem selong sang pipon bomba sampai kar kali tempat dulu lah pasti kar bisa mantan itu adonte mantan lengkap pipon lo lapen aku kar kita tempat ning binang ni lo non election dia lo tangte itu asal recharge to bi alang lita mai insusis card kado ko kita mai dor proba card kan people basi ini dengan tora to manta chuniri lo ning pathi don lo itu asal recharge to bi la non election dia tangte itu man card don tien pan card paitai basi alang li to man ekam people pon pe era pon la per so puta ke ekam pon jibang ke la secretary ta dolo itenteron salang lista me la lem committee tum dolo sia to gado ve rato masame mo MDC election dia pike ni to na to masame so card ke polong aji phan ke sar alapan ni to nak kita bilang pun apa sarda me to ma irabe gila masuk akar ke dong aje phan bangke Kete huri Niphaing kora ke thomarni Dwarbagori MSC constituency angkangpi Deithor police station ke parlo kengcheng thanga dolong Dwarbagori constituency VDC chairman Sarkoirong phar ari dengpensi ingpupon Labangso adolong kedam tanga chiklo gari ke the kedam amat babrai lasi local MSC Richard Togbi Forest Board Chairman alangli apar rangsali arada tumhan kedokki songma thadamsi CM Dr. Tuliram Ronghang PWD Department atuma phan pachini si nonamat temporary aphan thengpi adolong selam piponlo lasi lapu local committee VP Boron Teron pen kaninjege nelitum lapuson adolong kelong lokke nelitum apar rangsali apoling station atum ningarong pikan Lapen ke non ke wangji MSC kilik ahut sitami cherap cheto dun popusi ningje pon rinti Lapen ke lapu PWD Department pen kaningje pon labangso adolong ki 4 ton ansi labangso adolong capacity do chot pusi ningje pon Tarapung pen dorsing tokbi Karbi Anglong news Mate Forest Development Board Chairman akehai Richard Togbi
sir lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Saraphan Churowek Nanggi. Athe alang itum kabor I pen ajok si pini ladak arlong chuhu raratum ko anne kisung pen pejok tanglo. Athe ke la so dolong ke lahenlo ke dam tang arui dak RCC dolong deng ponlu. Sitame RCC dolong ke deng pon ke kisuman formalities nangkok aposi apor nangkok. Sitame labangso adolong bangke ason abe pinlo la sinon ratum kecileng sung pikpo la RCC dolong tang teko pen sitame la si temporis tame arlong chu anathu kedam araratum kecileng kejoi keje phan pusi elitum emisi sar Richard Togbi bor ipen so dolong pini ting pie dolong tame kim patang ponlo. Athe ke la so dowar ke kenang sot athe arlong chu long adak mondir do hadak anewang si munitum hirjume ke chohangdam hadak ason akenang sot hormung munitum kedam anewang si munit kecileng la sotowar la sila sotowar ke akenang thepik pula solam ilitum emisi sar mathasi so dolong bangke tong sikot penstame alang likim rang ponlo la si alang li phan tame ilitum suri akeru pi pajer ponanggi.